Para que te ocurra todo lo que deseas, enfócate en ti. Yo, me he dedicado a ser aprendiz de todo. No desperdiciar el tiempo de los demás, ni el mío. Dejé de juzgar, y me dediqué a ser mejor. Ya nada, lo veo tan simple o imposible. Desde que entendí que la vida tiene un final inesperado, empecé a vivir lo que me quiero llevar. Buenos recuerdos. Tratar como quiero que me traten. Amar intensamente. Y no permitir a que una decepción cambie mi manera de reír. No estoy para juzgar a nadie. El tiempo es el mejor juez. Te da respuestas que te sorprenden, sin ninguna pregunta. Se lleva personas. Y otras, llegan. Entendí que no gano nada, desviviéndome por quien no se desvive por mí. Gano, invirtiendo tiempo en mí. Quien quiere estar, que esté. Nunca guardaré rencor. El pasado es un peso que nunca llevaré en mi espalda. Mi ley es soltar y seguir. Viajaré liviano y acorde a mis convicciones, por lo que me reste de vida. Estando o no en compañía, seré feliz, por mí. Mi bello amigo. Antes de que se te caiga la dentadura. Entrega muchas sonrisas. Antes de que pierdas la vista. Disfruta el arte del mundo. Antes de que tu corazón se detenga. Viaja, sin tener un rumbo. Antes de que todo se evapore. Ríete del miedo. Antes de que la guerra silencie la alegría. Vuelve a ser un niño. Antes de que pierdas la esperanza. Has de realizar un sueño. Antes de que se apaguen las estrellas. Has de pedir un deseo. Antes de que la maldad desintegre en la existencia. Has de escribir una gran historia. Antes de que el sueño se vuelva una pesadilla. Has de encontrar una salida. Antes de que las flores se marchiten. Has de guardar su hermoso aroma. Antes de que todo se oscurezca con una mentira. Has de iluminar con la verdad. Antes de que se pierda la maravilla. Has de asombrar al más escéptico. Antes de que todo sea una ruina. Has de convertirlo en arte. Antes de que todos los seres se aparten. Has de derrumbar esa muralla. Antes de que se haga el silencio. Has de ser una declaración inesperada. Antes de que la muerte tire su jugada. Has de ganar la partida. Antes de que borren este maravilloso relato. Has de retenerlo en tu memoria. Antes de que el pájaro enmudezca. Has de liberarlo de su jaula. Antes de que el inocente caiga. Has de salvarlo de esa trampa. Antes de que dejes de ser tú. Has de rescatarte con una mirada. Antes de que te pierdas para siempre. Has de ser la puerta de tu alma. Antes de que enferme de nostalgia. Has de ser la cura para lo que te falta. Antes de que todo pierda su sentido. Has de ser la musa que te llama. Antes de que todo se haga polvo. Has de vivir en tus entrañas. Has de ser tu salvador. Antes de que sea demasiado tarde. Que hoy sea el día, para no dejar para luego todo aquello que es realmente importante para ti. Antes de que sea tarde. Amigo mío, quiero que recuerdes esto, por favor. En algún momento de nuestras vidas, perdemos la guerra contra el tiempo. Nuestra juventud se nos escapa del cuerpo. Y la gravedad fuerte y descarada se toma todo aquello que cuidadosamente nos hemos esforzado por mantener en su lugar. Ya no hay cremas ni pomadas que borren las marcas de tantas risas, penas, trasnochas y enojos
de nuestro rostro. Tomamos vitaminas, colágeno, limón, jengibre, miel y omega 3, y otras más fórmulas hechiceras que se nos ofrece. Comemos menos, para llenarnos de hambre. Sudamos cuando hace frío. Y el sueño nos desvela, a veces. Pero, un día, nos damos cuenta que no hay tacón cómodo. Que no vemos bien, sin gafas. Y las raíces de nuestras canas crecen sin piedad. Que nuestra cintura se va emparejando. Y nuestras rodillas se van aflojando. Un día, nos cansamos de imitar en el espejo a aquel joven que fuimos. Nos miramos de frente, sin luz cálida ni sombras. Y, por fin aceptamos que hemos vivido más vida de la que nos queda. Y, qué bello que ha sido todo lo vivido. Haberlo vivido y sentido. Haber dado tanto amor, como haberlo recibido. Adquirir la experiencia. Y aprender de paciencia. ¿Qué importa si ganó la gravedad? Que perdimos la guerra contra las arrugas. ¿Qué importa si la belleza sale del alma? Sí. Esa belleza es infinita. Y llenita de amor y perdón. ¿Qué importa que vamos para viejos? ¿Qué importa si tenemos la vida y cada experiencia nos ha traído sabiduría? Qué honor haber sido y continuar siendo madres y padres. Esposas y esposos. Novias y novios. Hermanas y hermanos. Abuelas y abuelos. Y amigas y amigos. Aún nos queda mucho amor por vivir, y llega sin exigir ni pedir. Qué maravillosa es esta etapa de ser como somos. De amarnos, tal cual. Qué bonito es seguir adelante con todo lo vivido, aprendido. Y lo que está por vivir. Mi querido amigo, date el amor que nunca recibiste. Enamórate de tu existencia. Sé tú mismo. Atrévete a soñar. Y celebra cada día de tu vida. No hay amor más honesto que el amor propio. Acumular amor significa acumular suerte. Acumular odio significa acumular calamidad. El amor propio jamás separará al ser humano de su leyenda personal. El amor propio queda grabado en el libro de nuestra vida. Nadie te enseña a vivir. No hay un manual secreto. Los años te van enseñando, y tú solo vas aprendiendo. Te acostumbras a ver pasar los trenes. Y te acostumbras a subirte a ellos. Te acostumbras a ganar y a perder. Y te acostumbras a empezar de nuevo. Aprendes que no se puede apagar lo que te abraza por dentro. Que por muy lejos que escapes, no escaparás de un recuerdo. Que los amigos de verdad son cada vez menos. Que algunos se los lleva la vida. Y otros se van con el tiempo. Te das cuenta que hay amores que duran 2 días. Y otros que son eternos. Que hay mentiras que te matan. Que hay promesas que se van con el viento. Que no todo es lo que parece. Que nada es como lo vemos. Dile a tu corazón que el miedo de sufrir es peor que el miedo en sí mismo. Y ningún corazón ha sufrido al ir en búsqueda de su sueño. No pierdas el tiempo con explicaciones. La gente solo escucha lo que quiere escuchar. No hay por qué dar explicaciones sobre la propia vida. No permitas que tu mente
le diga a tu corazón qué debe hacer. Sigue a tu corazón y nunca te arrepentirás. Que tu primer saludo de hoy sea para ti. Que tu primera frase de aliento sea para ti. Que tus primeras palabras de agradecimiento sean para ti. Porque mereces quererte y apreciarte. Porque mereces ser feliz. Cada mes. Cada semana. Y cada día que comienza, celébralo en silencio. Festéjalo contigo mismo y cuélgate una medalla. Porque tú eres el ser más importante de tu vida. Quiérete y cuídate mucho, para que puedas seguir queriendo y cuidando a toda esa gente que te necesita y te aprecia. Quiérete mucho. Quiérete a ti mismo como a nadie más. Porque eres único y especial. No dejes que nadie te haga sentir de otra manera. Nadie es mejor que tú. Aunque tú no eres mejor que nadie. Simplemente eres único. Escucha tu voz interior. No importa dónde estés. Ni lo que te digan que debes hacer. Siempre que tengas una duda, descansa un momento y escucha lo que te dice tu voz interior. No te apresures en tu camino. Ni sigas los pasos de otros. Siéntate y descansa un momento y escucha tu voz interior. Esta es la voz que te busca y guía. Este es el mejor consejo que puedes escuchar. Recuerda. Todas las respuestas que buscas, las tienes encerradas en tu limpia y pura voz interior. Y, además, acércate. Acércate a los que cantan canciones. A los que cuentan historias. A los que siempre sonríen. A los que son diferentes. A los que aman la vida. Acércate. A los que nada prometen. A los que todo lo cumplen. A los que siempre te llaman. A los que te valoran. A los que te tienen en cuenta. A los que no tienen envidia. Acércate. A los que de verdad te quieren. A los que te miran bonito. A los que tienen respuestas. A los que no hacen preguntas. A los que cuando aparecen, te alegran el día. A veces, la vida te sorprende. A veces, y solo a veces, esa sorpresa es lo que esperabas. Es lo que querías. Es lo que, según tú, merecías. A veces, la vida te sorprende y te pilla con el paso cambiado. Te pilla a contracorriente. A veces, y solo a veces. La vida te sorprende de tal manera que solo de pensar en la sorpresa, te mareas. A veces, la vida te sorprende y por un momento, tu mundo se detiene. La vida tiene muchas cosas. Tiene muchas sorpresas para ti. Tiene muchas aventuras preparadas. Tiene muchas sonrisas. Tiene muchas lágrimas. Tiene muchos viajes. Y, también, tiene muchas y muchas preguntas. Pero, no tiene ninguna respuesta. Mi querido amigo. La respuesta es el camino. La respuesta consiste en vivir. La respuesta consiste en seguirle el juego a la vida. A veces, la vida te sorprende y hace que te sientes a recapacitar. Ahora la vida te propone una alternativa. Un atajo. Un camino empedrado. Una ruta silenciada a base de rimas. Una vereda empinada con vistas al mar. A veces, y solo a veces, tienes que echarte la vida a la espalda e iniciar el camino con lo que hay. Con lo que tienes. Con lo que puedes contar. A veces, la vida te sorprende.
A veces, y solo a veces, la sorpresa te hace recapacitar. Porque la vida jamás da una puntada, sin hilo. La vida no tiene dados, ni quinielas para jugar al azar. La vida no cree en las casualidades. La vida cree en ti y en el ahora. A veces, la vida te sorprende, poniéndote una piedra en el camino. Pero, no te enseña a cómo dejarla atrás. Y ahí estás tú, mirando de frente a la piedra. A veces, la vida te sorprende y entiendes que no tenías a tanta gente como creías tener tan cerca de ti. Que esas personas a las que les habías puesto de apellido amigo, ahora ha enmudecido. Ha perdido las cuerdas vocales o la lengua. O, tal vez, lo que han perdido sea tu número de teléfono. O, quizá, no tengan tiempo para ti. Para escribirte o llamarte y preguntarte cómo estás y cómo lo llevas. O, quizás, lo que ha perdido es el interés en saber algo más. O quizá, a veces, la vida te sorprende. Y te vuelve a reencontrar con estas personas que, sin ningún apuro y sin ninguna vergüenza de ningún tipo, te vuelven a besar y abrazar. Y justifican su ausencia con cualquier mentira que te escupen a la cara. A veces, la vida te sorprende y te da una lección. Porque somos unos necios. Todos y cada uno de nosotros. Y hasta que no duele, no aprendemos. Así somos. Cuanto más doloroso sea, más importancia le damos, y mayor espacio ocupa en nuestra cabeza. Y justo por esto, mi bello amigo, te cansas de dar siempre. Das espacio. Das tiempo. Das explicaciones. Das consejos. Das la mano. La paciencia. Y a veces, hasta tu brazo a torcer. Das pasos. Aunque no siempre, para adelante. Das alegría. Das abrazos. Tu hombro. Y hasta los besos, por compromiso. Das, a manos llenas, y, sin exigencias. Y, de lo único que realmente te cuidas. Es de no dar nunca pena, y así, se nos pasan las horas. Los días. Los años. Y hasta la vida. Y entonces, caes en la cuenta de que lo único que te apetece dar es una tregua a ti mismo. Y te paras. Sonríes. Coges aire. Y cierras el chiringuito, sabiendo que has dado todo cuanto tenías. Y, a partir de ahora, además de llamarte egoísta, pasarás por descontado a ser el malo del cuento. Y, por una vez, te importa un bledo. Cierra los ojos y pídele al universo que el viento se lleve todo. Todo lo que te duele. Dile que estás cansado de cargar equipajes pesados que no te dejan avanzar. Pídele al universo que, con el agua, limpie las tristezas. Se lleve todo dolor y purifique tu esencia. Pídele que, con el fuego, queme y transmute todos los miedos contenidos en ti, para que vueles alto. Pídele que, con la tierra, te regrese a tu hogar, a tu verdadero ser, a lo que realmente eres, y no lo que te hicieron creer que eras. Rompiendo las etiquetas y programaciones negativas que no te dejan crecer y despertar en conciencia. Pídele sabiduría, paciencia, sanación, liberación,
empoderamiento, perdón y amor incondicional. Respetando siempre y aprendiendo de la diferencia. Sin juicios. Ni queriendo convencer de tu verdad. Pídele al universo entendimiento. Inhala lo bueno y exhala todo aquello que no te deja avanzar en tu día a día. Sé libre. Deja ya de alimentar tus miedos, tus resentimientos, tu ego, tu orgullo, que al final, solo a ti es a quien hacen daño. Pide perdón por a veces querer más el conflicto que el amor. Entrega todo lo que ya no te sirve. Aprende la lección para que no se te repita. Crece como un árbol, fuerte y frondoso, lleno de sabiduría y amor incondicional. Vive el hoy. Disfruta del aquí y ahora. Tu primera misión en esta vida es ser feliz. Mi hermoso amigo. A veces, la vida no es justa, pero, aún así, es buena y hermosa. La vida es corta. Disfrútala. Llora con alguien. Es más curativo que llorar solo. Haz las paces con tu pasado, para que no te dañe el presente y el futuro. Está bien permitir que tus hijos te vean llorar. No compares tu vida con la de los demás. Tú no tienes idea de lo que su viaje se trata. Si una relación tiene que ser secreta, no deberías estar en ella. Respira profundo. Eso calma la mente. Todo puede cambiar en un parpadeo. Nunca es tarde para ser feliz. Pero todo depende de ti y de nadie más. Cuando llegue el momento de ir tras lo que amas en la vida, no tomes un no por respuesta. Prende las velas bonitas. Usa las sábanas bonitas. Viste la ropa interior buena. Usa la ropa buena, no la guardes, para una ocasión especial. Hoy es especial. Prepárate de más, y luego, ve con la corriente. Nadie está a cargo de tu felicidad, más que tú. Siempre elige vida. Perdona, pero no olvides. El tiempo sana casi todo. Dale al tiempo, tiempo. Por más buena o mala que sea una situación, algún día cambiará. Todo lo que verdaderamente importa al final es que hayas amado. La envidia es una pérdida de tiempo. Acepta lo que ya tienes, no lo que necesitas. La vida no está envuelta con un lazo, pero sigue siendo un regalo. Mi bello amigo, quiero que recuerdes esto. Nunca des por hecho que mañana saldrá el sol. Nunca un te quiero es repetitivo. Nunca un gracias está de más. Tampoco un lo siento. Caerse es necesario. Levantarse es la única opción. Nunca olvides quien siempre estuvo allí. Y acepta quien decidió irse. No busques culpables, porque te anclarán al pasado. Tampoco te culpes. Aprende. Los problemas no te pasan a ti, sino para ti. Así que, la pregunta no es por qué, sino para qué. Reconocer el problema es el primer paso. Decidir la solución. Y si pierdes, no pierdas la lección. Porque si estás huyendo de algo que te da miedo, acabas de descubrir por dónde empezar. Decide.
Actúa. Y serás libre. Yo, mi bello amigo. Conté mis años, Yesca, con sus triunfos. Que no huya de sus responsabilidades. Que defienda la dignidad humana. Y que desee tan solo andar del lado de la verdad y la honradez. Lo esencial es lo que haces, que la vida valga la pena. Quiero rodearme de gente que sepa tocar el corazón de las personas. Gente a quien los golpes duros de la vida le enseñaron a crecer con toques suaves en el alma. Sí. Tengo prisa. Tengo tantas prisas por vivir, con la intensidad que solo la madurez puede dar. Mi meta es llegar al final, satisfecho. Y en paz, con mis seres queridos y con mi conciencia. Amigo mío. Tenemos 2 vidas. Y la segunda comienza cuando te das cuenta que solo tienes una. Y, además, siempre me siento feliz. ¿Sabes por qué? Porque no espero nada de nadie. Esperar siempre duele. Los problemas no son eternos. Siempre tienen solución. Lo único que no se resuelve es la muerte. No permitas que nadie te insulte, te humille o te baje la autoestima. Los gritos son el alma de los cobardes, de los que no tienen razón. No hay mal que por bien no venga. Por eso, disfruta la vida, que es muy corta. Por eso, ámala. Sé feliz. Y siempre, sonríe. Recuerda. Antes de discutir, respira. Antes de hablar, escucha. Antes de herir, siente. Antes de rendirte, intenta. Antes de morir, vive. La mejor relación no es aquella que une a personas perfectas, sino aquella en que cada individuo aprende a vivir con los defectos de los demás y admirar sus cualidades. Que quien no valora lo que tiene, algún día se lamentará por haber perdido. Y que quien hace mal, algún día recibirá su merecido. Si quieres ser feliz, haz feliz a alguien. Si quieres recibir, da un poco de ti. Rodéate de buenas personas y sé una de ellas. Recuerda, a veces, de quien menos esperas, es quien te hará vivir buenas experiencias. Nunca arruines tu presente por un pasado que no tiene futuro. Estar bien con uno mismo es mejor que estar bien con todos. Es más importante. Esa persona que te acepta y te deja ser como realmente eres, es la que te quiere de verdad. Conviértete en esa persona que quieres encontrar y verás que hay mucha gente buscándote. Quien sabe lo que vale, sabe lo que merece y no necesita de engaños ni sonrisas hipócritas para ser feliz. Nunca estarás solo si estás acompañado de nobles pensamientos. La aventura de la vida es aprender. El objetivo de la vida es crecer. La naturaleza de la vida es cambiar. El desafío de la vida es superarse. La esencia de la vida es cuidar. El secreto de la vida es atreverse. La belleza de la vida es dar. La alegría de la vida es amar. Lo mejor que te puede pasar en la vida
es encontrar a alguien que conozca de memoria todos tus errores, tus defectos, tus pasos en falsos, tus debilidades y tus puntos flacos. Y, que sin embargo, siga pensando que eres increíble. No necesitas mostrar bellezas a los ciegos, ni decir verdades a los sordos. Basta con no mentir al que te escucha, ni decepcionar al que confió en ti. Las palabras conquistan temporalmente, pero los hechos nos ganan o nos pierden para siempre. Aléjate de la gente que trata de empequeñecer tus ambiciones. La gente pequeña siempre hace eso. Pero la gente realmente grande te hace sentir que tú también puedes ser grande. Recuerda la sabiduría del agua. Ella nunca discute con un obstáculo. Simplemente lo elude. No obligues a nadie a quedarse. Mejor, oblígalos a irse. Quien insiste en quedarse es quien vale la pena. Cuando alguien no es para ti, nunca le ruegues ni reclames su atención. El amor no se ruega. Simplemente se da. Sucede. Si una persona decide no seguir en tu vida, déjala ir. No la persigas, porque se alejará aún más. Tienes que valorarte. Tienes que amarte. Si te amaras, como el universo y Dios te ama, no correrías detrás de nadie. ¿A qué le temes a la soledad? Al rogar, crees que nadie mejor vendrá. Que ya no tendrás a alguien que te ame, como te ha amado esa persona. Si esa persona te hubiera amado, no se hubiera marchado de tu lado. Y ahora, te pregunto, ¿tú te amas? ¿Te valoras? Ten claro cuánto vales. Ojalá que tú, siempre, seas tu mayor prioridad. Mereces que te quieran, pero, sobre todo, que te quieras. Sigue tus sueños, y el universo abrirá puertas donde solo había paredes. Cree más en ti, porque tú eres quien mejor puede comprenderte, ayudarte y hacerte feliz. No te quedes esperando que tu barco llegue a ti. Nada hacia él. Invierte todo lo que puedas en ti. Ten presente que tu proyecto más importante eres tú. Hay gente que llega a tu vida para enseñarte a amar. Y otros para que aprendas a amarte. Yo, mi precioso amigo, me amo. Por todas las veces que nadie me amó. Me respeto. Por todas las veces que nadie me respetó. Me acepto. Por todas las veces que la gente me juzgó. Me abrazo. Por todos los abrazos que me faltaron. Me beso. Por todos los besos que no me dieron. Me apoyo. Por tantos duros momentos que pasé solo. Me levanto. Por tantas veces que me caí. Me aplaudo. Por tantas veces que me levanté. Sonrío. Por tantas veces que lloré. Pero, sobre todo, me perdono por haber creído que todo lo que necesitaba tenía que buscarlo. Ahora sé que no es así. Y que, en mí, siempre ha estado ese amor. Ese respeto. Esa aceptación. Ese abrazo. Ese beso. Ese apoyo que siempre me levantó. Y ese aplauso de mis propias manos
que la sonrisa me devolvió. A quien más necesité, siempre, fue a mí mismo. Solo que tardé años en darme cuenta. Años que pasaron sin darme cuenta, pero que hoy se vuelven más ligeros. Porque hoy he vuelto a casa. Hoy estoy en mí. Hoy me amo. La opinión más importante es la que tienes sobre ti mismo. Si quieres ser distinto al resto del mundo, intenta ser simplemente una buena persona y serás único. Nunca permitas que nadie te quite tu amor propio, porque te estará quitando tu fuerza. Tu más preciado tesoro. Tu felicidad. Priorizarte. Ponerte de primero no es ser egoísta. Es amor propio. Es autoestima. Sin eso, no llegarías a nada. Nunca. No tengas miedo de perder a quien no se siente afortunado de tenerte. Con el tiempo, aprenderás que las personas que te fallan son las mismas que, sin querer, te enseñan a quererte un poco más. Amarse a uno mismo puede ser el comienzo de un romance que durará toda la vida. Ser auténtico es ser bellamente imperfecto. Digan lo que digan los demás. El único amor consecuente, fiel, comprensivo, que todo perdona, que nunca nos defrauda y que nos acompaña hasta la muerte, es el amor propio. Lo más doloroso es perderte a ti mismo en el proceso de amar demasiado a alguien y olvidar que tú también eres especial. Date tu valor, porque lo que eres por dentro te hace especial. Tus defectos te hacen único. Y lo que llevas en el corazón te hace irrepetible. Que te critiquen por ser diferente es mejor a que te comparen, porque te volviste igual a los demás. Algunos te amarán por lo que eres. Y otros te odiarán por la misma razón. Acostúmbrate a esto. Nadie es como tú, y esa es tu magia. Tenlo presente. Eleva tu amor propio, y nadie podrá quebrantar tu corazón. Acostumbra a verte con el mismo amor que miras a las personas que más amas. Siempre hay alguien que te ama tal como eres. Piénsalo. No vale la pena cambiar. Eres lo que eres. Cambia, solo para mejorarte. Pero no cambies nunca, por complacer a los demás. Ser una persona auténtica es no tener necesidad de la aprobación de los demás para sentirte bien con lo que haces. Que nada sea más fuerte que tus ganas de vivir. Más grande que tu esperanza. Y más poderosa que tu fe. Soy Jorge. Mil gracias de nuevo, mi bello y hermoso amigo, por acompañarme en este viaje llamado vida. Gracias.